Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 7 Septanm 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i dir ki ankor pe ganny serten difikilte pour tenny dife lo landfill. En group dimoun ki'n konplet en formasyon 6 zour pour ogmant zot konpetans pour evalye klasifikasyon standar lotel in resevwar zot sertifika. Touris ki vin isi Sesel lo bato krwazyer ki fer vizit avek bann lazans vwayaz i depans plis ki touris ki fer son vizit san en lazans vwayaz. Aktivite Festival Lar e Kiliner lo Praslin ti konmanse yer e laba ti annan partisipan ki'n partisip dan konpetisyon manze, labwason e stall. Nou pas aprezan lo bann detay. Dife in repran lo landfill Providence depi tar yer swar. Menm si pli boner dan lazournen, Lotorite Servis Tenny Dife ti'n dir ki sitiasyon ti anba kontrol, lo tar apremidi dan 5h30, lekip SBC ti'n al filmen lo landfill pour get son leta. Nou pa'n ganny permisyon pour antre andan akoz travay ti'n entansifye. Nou'n kapab al dan leo Cascade pour get sitiasyon e dapre bann zimaz ou kapab vwar lafimen ki'n reagrandi konpare ek pli boner. Portparol Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Terence Anfi, in dir lo boner ki sa divan van swet in fer zot louvraz en pe difisil pour gard sa dife anba kontrol. Sitiasyon lo landfill depi ler ki sa dife in pran yer swar ver 11h39, sitiasyon i ankor still ongoing, me selman firemen up to date in nobou contain sa dife. So dife pa pe spread partou, me selman i ankor still annan ankor bokou lafimen. E dapre dernyen lenformasyon ki mon'n gannyen bann zofisye ansarz laba, i paret ki sa dife pa pou kapab fini tenny ozordi, i kapab al ziska demen. Me selman avek nou bann resours ki nou annan, nou pe servi maksimonm resours, resours zonm, nou annan bann portable pump, trailer pump ki ganny servi met delo, epi anmenmtan avek LWMA, zot pe asiste avek bann excavator pour met coral fill lo landfill. OK, Msye Anfi, petet dir nou en pti pe gravite sa dife e bann lenfrastriktir petet ki'n ganny andomaze la an se moman. Well, sa dife li menm ti vreman entans e lenformasyon ankor ki nou'n resevwar avek bann firefighters ki laba, i annan serten lenfrastriktir, parey bann building ki en pti pe pre dan visinite, ki'n ganny afekte en pe parsyelman avek dife, e osi i annan de trwa bato osi ki lo lanmer pre obor, zot osi in ganny afekte. Me selman pour le moman nou pa pou kapab dir ki kantite domaz ki sa bann dife in fer, sa nou a kapab donn en pti update once ki tou keksoz in fully anba kontrol. I annan alegasyon ki annan en bato ki'n brile, epi osi lo granmaten osi nou'n war dimoun in konmans reakte, i dir ti annan, zot in tann bann pete, en pti pe parey CCCL. Koz ek nou la kwa petet kwa ki'n pete e si vre i annan en bato ki'n brile? OK, parey mon'n dir zot, i annan bann serten bato ki'n ganny andomaze avek dife. E still, i annan kekfwa ki kapab fini ganny domaz konpletman, me selman sa nou pa kapab konfirmen until ki nou fini fer nou travay. E lo kote bann pete, sa i normal pour arive ler i annan bann dife landfill akoz i annan bann diferan konteni ki annan, sa i kapab kekfwa bann boutey gas, bann boutey spray, lot, lot, sa i kapab pete. Se sa bann tapaz ki dimoun pe tande dan zanmirant. Definitivman, avek sa divan ki pe vante ase for, sa divan van swet, sa i pou ede pour fer nou travay en pti pe pli konplike. Se pour sa rezon ki mon'n dir ki probableman nou pa kapab fini tenny sa dife ozordi, akoz sitiasyon klima mannyer i ete, ek sa bokou divan, e soley osi ou kapab vwar i pe tap bokou la, sa i kapab ede pour fer travay prolonz en pti pe plis. Eski i annan okenn dimoun dan zanmirant ki'n fer konplent konsernan bann loder, akoz ti pe dir pa desann, akoz i annan bann lafimen toksik ki pe sa? Pour le moman, lenformasyon ki mon annan, nou pa'n ganny okenn konplent avek okenn zabitan dan zalantour. Me selman advice ki nou pe donn zot, se pour ki zot pa vin dan zalantour Providence, sirtou bor kot landfill, pour zot pa ganny afekte ek lafimen. E malerezman, si zot ganny afekte, sitiasyon i koumsa, e zot bezwen zis bear ek nou en pti git ziska ler nou kapab fully met keksoz anba kontrol, pour pez en pe lafimen plis. Eski zot travayer i ganny kouver byen avek tou bann keksoz neseser pour zot pa ganny afekte avek sa kalite lafimen? Well, normalman, tou nou bann travayer sipoze pe met zot proper PPE, zot bann mask, bann face mask, fer sir zot tunic, tou bann keksoz ki servi pour ler i annan lensidan dife, sa zot sipoze ladan. E mon konnen zot pe servi zot bann lekipman byen. Sa dife pa pou tennyen by ozordi. Eski i vedir sa business area Providence pa pe pou ganny demande pour reste fermen demen? An se moman la, mon pa pou pronons mon lekor lo la, selman from now, nou pa pe les okenn dimoun antre dan Providence parey mon'n dir boner. Me si i annan okenn lezot lanons ki nou donnen an term si pou reouver oubyen si pou reste fermen, sa nou a fer zot ganny lenformasyon pli tar, e nou kapab lyez osi ansanm avek DRMD as well, ki NEOC, zot kapab donn en pe plis lenformasyon lo la. Eski i annan okenn casualty? Until now, nou pa ankor ganny okenn lenformasyon si i annan okenn casualty or injury. Portparol Lazans Servis Tenny Dife, Msye Anfi, in admet ki lazans pa'n azir ase vitman depi semenn pase pour anpese ki sa dife pa propaze. E en vol Emirates Airline in bezwen retourn Dubai akoz gro lafimen. Ti dan milye lannwit ki dife ti pran lo landfill dan bout kot i met bann vye feray. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti anvoy en masin tenny dife, me lentansite dife ti obliz zot anvoy en dezyenm masin avek en bowser e osi pour rod ranfor avek servis tenny dife kot airport e gard lakot. En temwen, en mekanisyen lamarin, Paul Monchery, in dir ki dife in kapab komanse depi de trwa semenn pase, en sitiasyon ki Msye Anfi in konfirmen. Mwan, marine mechanic, mon travay avek HIS Enterprise, Providence, e menm ozordi nou'n bezwen tir tou nou bann Endyen ki reste la kot nou travay. Sanmdi pase, mon ti dan en bato, mon met en bato dan delo, mon ti met en masin nef lo la, prezan mon ti pe teste li. Prezan mon dir avek enn mon koleg, mon dir, be, mon santi en loder dife. Gete en kou, ouver en kou partou, partou, gete si napa dife dan bato. Apre letan mon mont bor kote landfill, dan bout ki vir ek delo sale, mon war pour dir lafimen, lafimen. Sa depi Sanmdi pase, sa ki mon pe dir ou. Msye Anfi, nou'n aprann ki sa dife i pa fek komanse. E en dife petet ki serten dimoun pe dir, tanzantan i pran pandan sa bann semenn la. Petet akoz ki zot pa'n al boner pour zot met li anba kontrol. Normalman, ler dan bann letan sek koumsa, i annan bann vizit ki ganny fer par nou menm, menm Fire Service, e menm LWMA, tanzantan zot gete kot si i annan bann pti pocket, e la zot servi excavator menm pour kouver. Me la, malerezman, i paret mwan keksoz in sape, in vin en pti pe agrave, e pour ler ki nou'n ganny sa call, keksoz in fini tro tar. Sa dife in fer annan lenteripsyon dan vol kot airport e dan en kominike, lotorite Airport Sesel in dir ki vol Emirates Airline EK705 bomaten ti bezwen retourn Dubai. Me sa vol in retournen 4h10 apremidi. Bomaten dan ver 10h, ler nou lekip ti al filmen kot Viewpoint La Misère, ti napa gro lafimen, me parey in fer resorti pou pran ankor de trwa zour avan ki dife i tenyen konpletman. Vi ki pa premye fwa ki dife i pran lo landfill, petet i merit annan en lide inovativ pour kapab pli byen kontrol dife dan sa landrwa. Otan ki zot pou kouver sa dife avek later rouz, otan ki sa dife i pou kontinyen la. Ki zot merit fer, rod de trwa gro tiyo, bann gro tiyo menm, met li dan landfill antye, depi anler, dan milye, par kote, par kote, ponp delo sale, les delo sale koul ladan, koul ladan. Pa ponp li toulezour. Selman en fwa dan en mwan, ponp li pour en semenn, konmsi ponpe, zis les sa delo koule, koule, koule. Sirkilasyon trafik dan zone endistriyel e osi akse ki al kot landfill li menm i ankor restrikte. In annan serten konsern par bann operater biznes ki baze dan L'Union Estate La Digue. Sa i apre ki zot in aprann ki lakonpannyen Takamaka Bay ansanm avek L'Union Estate in komans en nouvo proze. Sa proze i enkli en laboutik souvenir, en mize e lezot latraksyon pour bann viziter. Grand Kaz i en batiman ki sitiye dan milye L'Union Estate. I ti ganny konstri an 1918 par Jean-François Rodoul. An 1984, sa landrwa ti ganny deklare konman en moniman nasyonal e ganny servi konman en mize. Bokou dimoun ki'n vizit L'Union in kapab apresye larsitektir sa batiman e osi vwar bann lobze e meb ki ti servi lontan. Konmansman sa lannen, lakonpannyen Trois Frères Distillery ki prodwi Takamaka Bay ti antre an diskisyon avek management L'Union Estate pour montre zot lentere pour anmenn zot biznes dan sa landrwa. Zot in eksprim lentere pour pran sa batiman an antye pour fer zot biznes ladan. Rita Moel in travay dan sa landrwa pour plis ki 10 an. I vann bann tablo desen e souvenir artizanal ladan Grand Kaz. I dir ki in ganny demande pour sanz lokasyon son biznes e i annan en krentif ki sa i a kapab anmenn en lefe lo son biznes. I annan 35 artis ki ti met zot louvraz dan sa landrwa, artis pent, parey mwan menm. E apre nou ti annan 10 artizan, art and craft, ki osi zot ti met zot bann travay dan sa landrwa. E depi Oktob lannen pase, nou'n ganny move. Nou'n bouz anler dan en area en pti pe pli pti, ki mon'n bezwen reduce en pe bann artis. E from Zanvye, nou'n ganny lenformasyon konmkwa ki nou pa pe, the contract has been, i pa pe ganny renew for us dan sa landrwa. E nou pe ganny sorti dan Grand Case. The place ki'n ganny donnen pour nou mete, i en lakaz, en staff house ki i ankor annan en staff ladan. I so small ki mon pou bezwen reduce the amount of artists ki mon pou kapab met dan sa landrwa, instead of 35, mon pou bezwen reduce only to 10. Pour mwan, pandan sa lannen ki mon'n la, toultan nou ti anba dan basement e nou ti demande pour nou osi kapab bouz en pti pe anler osi dan main house, pour nou kapab met nou bann travay vizib. E nou ti ganny dir i pa posib, akoz sa leritaz toultan in dir nou ki anler dan Grand Case sipoze reste as en museum, annan tou son zafer, son bann vye meb, son bann keksoz pour kliyan i pe pey en entry fee pour li vin vwar en keksoz about heritage, nou tradisyon, nou kiltir. Be la ki mon'n tande pour dir Takamaka Bay pe vin pran the whole house anler tou, i pe vin fer son laboutik pour li vann son bann souvenir, son bann lalkol, e tou sa bann keksoz pe ganny tire. Apard Rita, i osi annan de lezot operater biznes ki'n eksprim konsern anver sa proze. Mon'n ganny dir ki pe vin fer bar, mon a vin bar, mon pa konnen si i annan plis ki sa. Otomatikman, Lion i en landrwa ki nou pe pey entrance pour antre. OK? I annan serten lord ki ganny mete dan Lion kot ou pa ganny drwa ouver aswar, oubyen ouver zis lizour, ou bezwen demann permisyon si ou pe fer keksoz aswar. Mon pa konnen lo ki lanpler zot pe vini, me selman si zot pe vin parey nou pe fonksyonnen, mon mazinen i pran en pti pe lo menm level ki nou, nou ete. Me selman si par kont zot annan sa sans zot ouver aswar, i pran en pti pe, mon pa pou donn nou faver, konmsi, akoz nou plizyer letan nou'n la, nou pa'n kapab arive al lo sa kalite servis. Konmsi ler nou'n tann sa nouvel nou osi nou'n soke. At least ti kapab, nou annan en biznes dan L'Union Estate, ti kapab fer en konsiltasyon avek nou. Otomatikman nou pou ganny afekte. Lakonpannyen Trois Frères Distillery i annan lentansyon fer en biznes en pe parey sa enn ki deza an operasyon lo Mahé. Sa proze pou fer dan de faz. Pour konmanse, nou pou fer li par faz. E la nou pou annan en laboutik avek en tasting bar dan Grand Case. E nou pou osi annan en ronm spesyal ki nou pou fer, e co-brand avek L'Union Estate, ki pou ganny vann lo La Digue. Nou dezyenm faz, li i pou en mize kiltirel. E sa i pou baze pirman lo listwar e kiltir La Digue. Nou pou showcase bann letan lepase e bann dimoun, e rekonnet bann dimoun ki'n ede fer sa kominote ariv kot i ete ozordi. Nou lekip in osi ganny reaksyon manm piblik lo sa proze. Mwan, fransman, pour mon dir ou, i malere, ou konpran, nou leritaz pe ale, ou konpran. Apre, zot menm, zot ki otoriz lalwa pour dir lalkol pa isi, pa laba, be ki mannyer zot pe promot lalkol dan nou leritaz? Mwan, letan mon tande Takamaka pe vin pran Grand Case L'Union, pour mwan, mon war li, i pa normal. Akoz mon dir i pa normal? Akoz Grand Case i en leritaz nasyonal, sirtou kot i konsern lalkol. Akoz mwan, mon demann kestyon mon lekor, be nou dir koumsa nou propoz, nou bezwen touris. Be kote touris, ki touris pou vin vwar L'Union? Akoz touris i vin la pour war Grand Case, akoz i en Colonial House. Be sa bann dimoun ki pe fer sa louvraz dan sa Grand Case, ki zot pou fer, kot zot pou al travay? Be mwan, mon war pour dir sa i en bon lide, akoz si ti annan dimoun ki pe konplent, zot ti annan lentere, Grand Case in la plizyer letan, zot ti ava vin devan, zot ti a demande. E mon demann mon lekor en kestyon, eski zot ti pou kapab rent Grand Case? Si zot ti santi zot kapab rent li, zot kapab pey sa kou, vini, vin devan. Akoz Takamaka Bay in fer son ofer e i vin en income pour La Digue. Mwan, mon krwar sa i en bon keksoz. I kree en lot latraksyon. Bokou viziter ler i vin isi, i demann nou kote Takamaka i ete. I annan ki kit Sesel san ganny sans al kot Takamaka. So, sa en bon loportinite, ler zot vini, zot antre L'Union, zot vwar sa latraksyon. E bon, I'm looking forward. Nou'n osi demann reaksyon responsab L'Union Estate, me zot in refize pour donn nou entervyou. Sa proze in konmanse e i ekspekte konplete dan en peryod 18 mwan. Bann travayer Departman Tourizm ki travay dan seksyon klasifikasyon standar lotel ki'n konplet formasyon pour agrandi zot konpetans in resevwar zot sertifika. Se Departman Tourizm, an kolaborasyon avek Lorganizasyon Mondyal Tourizm, UN Tourism, ki'n organiz sa formasyon. Lobzektif sa formasyon i pour ogmant lakantite dimoun ki fer evalyasyon lotel ki anliny avek standar klasifikasyon pei. Lo dernyen zour sa formasyon, 10 parmi zot in resevwar zot sertifika konman formater ki pou donn formasyon lezot ki anvi evalye klasifikasyon standar lotel. Shamita Palit i parmi sa 22 partisipan ki'n ganny sertifye lo klasifikasyon standar lotel. Sa i bann dimoun ki evalye klasifikasyon standar lotel, kot zot donn lotel en grad atraver bann kriter. Lo dernyen zour sa formasyon, Madanm Palit in resevwar sertifika pour osi vin en formater pour donn formasyon lezot ki anvi osi evalye klasifikasyon standar lotel. I dekrir ki mannyer sa formasyon in ed li e son lenportans pour pei. Sa progranm assessor, pour mwan, i nouvo. I nouvo, spesifikman sa progranm. Me selman, mon sorti dan en background tourism, lotel, lotelri. En kantite bann eleman, i pa bann eleman ki nouvo, i pa bann terminolozi ki nouvo, me i zis laplikasyon ki nou pe fer li dan sa training ki diferan. Ou bezwen aprann ki mannyer pour aplik diferan kriter dan diferan sirkonstans, dizon. Akoz en keksoz ki aplik pour en gran lotel, ou pa kapab fer menm laplikasyon dan en pti lotel, akoz en pti letablisman, son konsep i diferan. Sa sesyon ki la ozordi, i pour anmenn nou en nivo en pti pe pli o, pli avanse, akoz nou bezwen mazin soutenabilite sa progranm. E lenportans ozordi i pour annan sa bann dimoun kalib, kalifye, ki pou kapab kontinyen sa louvraz ki Minister Tourizm in konmanse. Ou pa bezwen zis depan lo bann dimoun ki sorti deor pour vini pour vin fer training, me i ava donn nou en group dimoun ki dan Sesel, Seselwa, ki pou kapab annan sa kapasite pour kapab fer en pti pe plis formasyon avek bann lezot dimoun ki vini. So, an realite, i permet sa progranm annan sa eleman kontinyasyon. Direkter pour Regilasyon e Standar dan Departman Tourizm, Sina Lefkovic, i dir formasyon e aprantisaz pa aret la. Dimoun ki pou evalye klasifikasyon standar lotel pour le premye fwa pou ganny plis leksperyans pratik. Zot tou zot pou ganny loportinite pour zot asiste enn bann trainers ki pli eksperyanse letan zot pe al fer bann assessment. So, nou annan bann dimoun ki pe kontinyen apply pour assessment anba progranm volonter e nou pou fer sir ki zot tou zot ganny loportinite al on site, fer assessments, prepar bann rapor, fer scoring. So, sa i pou build zot practical capability. I osi tou pou donn nou loportinite pour nou regard byen si wi, zot pe fer sa scoring byen. Akoz tou keksoz i pran letan, tou keksoz ou bezwen fer leksperyans, lapratik pour li vin byen. So, this is the way forward pour sa de trwa mwan lannen ki reste e osi tou pour at least lanmwatye, trwa kar lannen prosenn. Akoz i pou pran letan pour kapab fer tou dimoun sakenn ganny son tour e fer sa bon practice. Departman Tourizm i dir zot pou osi redonn formasyon si i neseser, si i annan nouvo kriter evalyasyon klasifikasyon standar lotel a lavenir. Touris ki vin isi Sesel lo bato krwazyer ki fer vizit avek bann lazans vwayaz i depans plis ki touris ki fer son vizit san en lazans vwayaz. Sa i en rezilta kle ki'n ganny fer resorti dan en resers ki Fondasyon Tourizm Soutenab Sesel, SSTF, in fer pour evalye lenpak ekonomik ek lanvironnman ki bann aktivite bato krwazyer i annan lo bann zil pros isi Sesel. Sa resers in fer an kolaborasyon avek Lenstiti Lekonomi Ble, Liniversite Sesel e Mascontour, en konsiltan pour tourizm soutenab ki baze Lalmanny. Se SeyCCAT ki pe finans sa resers. Dapre rezilta en letid ki United Nations Economic Commission Africa, UNECA, ti fer, in montre ki lenpak bato krwazyer lo lanvironnman i pli o ki son benefis. In osi montre ki bann pti kominote pa pe vreman benefisye avek bato krwazyer. En lot resers ki Diana Connor, manager proze Fondasyon Tourizm Sesel, in fer lo lenpak ekonomik ek lanvironnman lo bato krwazyer, in osi montre ki bann pti biznes oubyen lakominote pa pe vreman benefisye ek bato krwazyer. On average, a cruise passenger that is on an organized trip with a DMC spends 116 US dollar, and someone who's on an individual trip spends 63 dollar on their trip, on their excursion, their shore visit in Seychelles. We also asked cruise passengers, are they willing, do they have any other expenses? And the majority said they actually don't. But we found out that they are interested in, if there were more locally made products, to purchase them, and that they're specifically interested in artisanal products. So there's a real opportunity there to have more high quality locally made products that are marketed accordingly to the passengers. Sa letid in fer resorti ki se bann operater ekskirsyon, gouvernman, lotorite por e sit latraksyon ki pli benefisye avek bann bato krwazyer. Par kont, bann pti biznes artizanal i mwen benefisye. En lot rezilta kle ki ti ganny fer resorti dan sa resers se relasyon ant groser bato e proteksyon lanvironnman. Smaller the vessel, the higher the environmental awareness, the higher the willingness to pay more to protect the environment of Seychelles, and also the higher the rate of wanting to return to Seychelles. So overall, we can say that the smaller vessel have an overall more positive impact for Seychelles. Parey bann resers presedan, sa enn resers in osi montre ki bato krwazyer i annan en lenpak negativ lo lanvironnman. Specifically for waste management in terms of emissions, but also in relation to the marine protected areas, for example, anchoring. Demann kestyon touris e bann partner kle relye avek bato krwazyer lo Mahé, Praslin ek La Digue ti metod pour kolekte lenformasyon. An tou, 410 touris e 53 partner ti partisip dan sa resers. Apre sa letid, Manmzel Connor in fer resorti ki bann diferan partner i devret travay ansanm. There's real room for more of a coordinated approach to get the right stakeholders together to communicate the cruise schedules well in advance, to ideally modify itineraries so that we can avoid this overcrowding in certain areas and give more benefits to local businesses so that we can enhance the possibilities of cruise passengers spending and supporting local businesses during their time ashore. It's mainly about looking at what are the fees that we collect from the cruise ships, what are the passenger levies, for example, but what is also the spending from passengers that we can capture positively to support also initiatives that support the environment. Manmzel Connor i dir i neseser annan plis resers lo size lenpak sosyal e lanvironnman relye ek bato krwazyer. Festival Lar ek Kiliner in konmanse yer avek diferan aktivite lo progranm. Sa i konpetisyon manze, labwason e osi stall ki'n ganny pli byen dekore. Sa aktivite in fer yer bor lanmer Marie-Jeanne Estate. Dimoun ti desann pour vin get en pe lanbyans sa aktivite e osi bann konpetisyon ki ti pe fer. Aktivite Festival Lar ek Kiliner in konmanse yer kot in annan konpetisyon manze, labwason, osi byen ki konpetisyon stall. Bokou dimoun ti'n desann bor lanmer Marie-Jeanne Estate pour vin get konpetisyon e osi lanbyans. Lasosyasyon Lospitalite ek Tourizm, SHTA, i en lot partner kle ki'n ede organiz sa aktivite. Chairman sa lasosyasyon, Sibyl Cardon, ti responsab pour konpetisyon manze. An tou, ti annan kat lotel ki'n partisipe, sa i Castello Beach, Le Laurier, Le Duc e Constance Lemuria, ki'n prepar diferan pla manze pour sa konpetisyon. Sa lannen, sa konpetisyon kiliner ti konpletman diferan. Lezot fwa, nou ti fer dan, konmsi en proper competition. Sa vwayaz, akoz ti annan zis kat lotel ki'n partisipe, nou'n deside pour fer li dan stall li menm. So, ti annan trwa engredyan ki zot ti bezwen servi, ti annan koko, kasava, avek ton. E ti vreman enteresan. Sakenn in fer son fason, swa an starter, main course, deser. So, nou pou fer li ankor an pli gran lanvergir lannen prosenn avek plis lotel ki pou partisipe. Me akoz i annan sa festival, i kiliner, i artistik. So, i enportan pour nou fer sa konpetisyon kiliner. Lo kote konpetisyon labwason, an tou ti annan set partisipan, sa i lotel Le Duc, Castello, Mabouya, zis pour nonm enn de. Responsab sa enn konpetisyon, Jones Anakoura, i dir ki konpetisyon in al byen e i ti enn parmi bann manm ziri pour sa enn konpetisyon. Wi, konpetisyon bar, premyerman, nou target ti pour promot nou prodwi Takamaka Rum e osi servi bokou prodwi lokal, plis, en pe plis organik, dan plas pour pa servi pake juice, servi bann keksoz ki nou annan, bann fri, bann legim ki nou annan dan nou pei. Nou pa'n ganny bokou lotel, i vreman dezapwentan vi ki en lafet Praslin, nou ganny nou zis kat lotel avek en bar ki'n vin partisipe. I vreman dezapwentan pour bann lotel lo Praslin, so nou ti a swete ki dan next one ki fer bann lotel i vini, e nou ganny bokou partisipasyon bann vendors osi ki nou pa zanmen bliy zot, nou fer sir nou donn zot en pti plas dan bann levennman ki nou fer. Apard konpetisyon manze ek labwason, ti annan konpetisyon pour stall ki'n dekor pli zoli e ki pli atir latansyon dimoun avek tenm losean. E la Msye Anakoua i dir nou ki kriter zot ti pe servi pour sa enn konpetisyon. Well, lo konpetisyon stall, i ti annan en tenm ki nou pe travay lo la, e osi lafason ki ou dekor ou stall according to the theme of the event itself. Kriter ki nou pe servi, sa stall ki'n zwenn plis sa tenm, ou kapab dir, pli pros ek sa tenm ki nou'n donnen pour travay lo la. Bokou dimoun in apresye avek lafason ki sa aktivite in organize. Nou vreman satisfe avek nivo sa aktivite sa lannen. Parey tou le lannen nou organize the Praslin Culinary Arts Festival. Menm parey tou bann lezot lannen, ou war partisipasyon bann diferan lotel, bann letablisman touristik, parey nou war nou bartending competition, ou war nivo tou le lannen ou war i monte, i vin pli o, e menm pour nou culinary competition, bann lakwizin osi. Konmsi ou war tou le lannen ou war nou nivo i toultan pli o, ou war nouvo dimoun i vini, e i vreman, vreman enteresan. E sizesyon ki'n ganny fer, se ki parey nou war sa lannen nou fer li en landrwa diferan. So lannen prosenn nou pe mazin bouz lokasyon, konmsi nou fer en pe letour, nou sorti en lokasyon la dan lot. Petet lannen prosenn nou kapab bouz Grand Anse en kou pour sa levennman. Well, aktivite i pa mal. Lavant i ase normal, me ti pa bon. So nou pa vin la pour nou pran en kantite, nou vin la pour advertise nou prodwi, sa ki nou annan pour fer piblik. Advertise nou bann prodwi ki nou as Taste of Fete nou ofer piblik. Bon, sa aktivite ozordi pa pe mal deroule. Tou keksoz in byen organize. Lavant i pe al ase normal, ase oke pour le moman. Hopefully, mon krwar ki pli tar nou a ganny bokou dimoun. Sa aktivite i ekspekte fer ankor lannen prosenn e i osi dan plan pour fer li dan lot lokasyon. Senkyenm edisyon Festival Lar Kiliner 2025 in enn ki'n en sikse. Sa festival in termin avek en seremoni donn pri pour konpetisyon dan kat diferan kategori. Sa i konpetisyon manze, konpetisyon labwason, meyer stall lotel ek meyer stall vander. Sa lannen festival in fer lo laplenn Au Cap Baie Sainte Anne olye lo laplenn Berjaya Côte d'Or. Bann dimoun ki nou lekip in koz avek i dir ki zot in byen kontan lafason ki sa festival in deroule. E nou pou annan en reportaz detaye lo ganyan sa kat konpetisyon demen dan bilten. Lakonpannyen lasirans SACOS pe regard ver lentelizans artifisyel dan fason ki i pe fer son loperasyon. I osi pe viz ver bann marse rezyonal e enternasyonal. Chairman Board SACOS, Patrice Bastide, ti dir sa avek lapres apre ki sa lakonpannyen ti selebre son 45yenm laniverser resaman. Sa ti pandan en sware gala ki ti fer kot lotel Savoy, Beau Vallon. Pandan sa sware gala pour selebre 45yenm laniverser SACOS, bann travayer ek partner SACOS ti ganny rekonnet pour zot lwayote ek servis ki'n kouver plizyer lannen. Bann travayer SACOS ki'n fer ant 10 ziska 30 an servis ti ganny rekonpanse pour zot tan servis. Parmi ti McDonald Malvina, ki'n fer 30 an avek sa lakonpannyen lasirans. Pour le moman, mon dan Reinsurance Department, ki nou fer, nou mainly involve avek bann plasman, bann lasirans aletranze, bann ki desot nou limit, ki nou kapab retain. Mainly sa. Petet akoz ki ou ti join SACOS? Anyway, mon field ti dan accounting. E mon ti join SACOS, mon ti dan finans avan. Epi la, avek letan, mon move dan diferan departman. E mon enjoy SACOS akoz latmosfer, lanvironnman travay, i oke. Bann broker ek azan ki'n ede soutenir biznes SACOS atraver pei ti osi ganny rekonpanse. Parmi ti Dolor Ernesta, enn bann dimoun ki en azan SACOS pour pli lontan, kot i annan 33 an avek sa lakonpannyen. Msye Ernesta i vann lasirans lavi. Vann lasirans lavi i tre profitab. I tre profitab. E apre, ou konnen sa lanvi pour fer dimoun fer savings. Akoz larzan dan ou savings account, ou pou toultan met lanmen ladan pour servi. Letan ou'n envestir dan lasirans lavi, i en langazman pour 15 an, pour 20 an. pour 25 an. I parey langazman, si demen bomaten ou pa pran en loan lakaz, zanmen ou pou annan en lakaz. Akoz i pa posib tou le mwan pour met 500, 1000 roupi pour kapab fer en lakaz, i pratikman pa posib. E sa i enn bann rezon, sa ki'n pous mwan, e en filozofi ki mon krwar ladan. Lasirans lavi i en prodwi ki mwan avek mon fanmir, nou'n envestir en kantite ladan, e nou kontinyen envestir ladan, mon bann zanfan, mon bann pti zanfan ozordi, e sa ki enteres mwan. E ou pe kontinyen la pour lenstan? Mon pou kontinyen konman en lasirans lavi, konman en azan lasirans lavi SACOS ziska ler mon pou nepli kapab fonksyonnen konman en imen. Lo son par, Chairman Board SACOS, Patrice Bastide, i dir ki pandan sa dernyen 45 an, SACOS in fer bann gran progre. 45 an de sela, dan nou bann zil, ki li Sesel, ki li Moris, e lasirans ti nesan, pa ti ankor devlope. Nou ti lwen de tou, nou ti dekonekte de tou, tou bann sant ki ti'n envant lasirans, ki ti pe devlop lasirans. E sa zefor ki bann Seselwa in fer dan SACOS an partikilye, se enorm. Ozordi, nou annan en konpanyi ki pe compete avek lezot konpanyi o nivo rezyonal, o nivo afriken. Nou pe itiliz bann menm reasirer ki bann gran, gran asirer an Afrik ou ayer an Azi pe itilize. Se en efor ki pa kapab mezire, telman se enportan. Msye Bastide i dir pour lavenir, SACOS pe regard pour servi lentelizans artifisyel pour amelyor fason sa lakonpannyen i fer son bann loperasyon. Nou pe annan en sitiasyon kot nou pe bezwen reget fason ki lasirans opere, fason ki nou fer underwriting, fason ki nou fer claims management, an prenan an konsiderasyon tou sa ki bon dan artificial intelligence. Byensir, ozordi, pa tou ki pe fer dan artificial intelligence nou kapab adapte. Donk, sa se en game changer, konman nou abitye dir, se en gro game changer, parski ki li vin fer, li vin dekiple, li vin ogmante lakonektivite ant SACOS e tou bann players ki annan otour li, notaman bann reasirer, bann kourtye an reasirans, bann loss adjuster, bann underwriter spesyalize, etcetera. Donk, sa se le mouvman ki pe deza an mars. Ozordi nou an Septanm 2025. Se mouvman la o Sesel, e se mouvman la menm a Moris, li deza an mars. Donk, we need to embrace that. Okour seremoni, Sef Egzekitif SACOS, Georgette Capricieuse, ek Chairman Board SACOS, Msye Bastide, ti koup en gato pour selebre sa lokazyon. E avan nou terminen, bon nouvel pour bann antouzyas astronomi, pou annan en fenomenn spesyal tanto. Apartir 9h30, i ekspekte annan sa ki bann astronom i apel en blood moon oubyen lalin disan. I en eklips kot lalin i vin konpletman rouz. E sa i arive ler Later i pas direkteman ant Soley ek lalin. Sa eklips pou dir plis ki 5 erdtan selon bann ler dan diferan parti lemonn. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa lenformasyon tre enteresan ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Reste lanmenm, se Henrico ki pou la avek zot pour nouvel spor apre sa poz piblisiter. In en plezir pour mwan avek zot aswar. Bonswar.